قال الحبيب العلامة الحبيب علي بن حسن بن عبد الله الطاسبعلوي رضي الله ونفعنا به وبعلوم في الدارين amin, berbicara tentang adab-adab tidur. Telah digariskan oleh Al-Imam Al-Ghazali tertib kehidupan seorang muslim dalam kitabnya Bidayatul Hidayah. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, Imam Al-Ghazali menguraikan adab-adab muslim mula daripada bangun tidur sehingga tidur lagi. Apa yang patut dilakukan daripada perkara-perkara yang bermanfaat. Agar supaya daripada adab-adab itu kita jadikan kehidupan dan masa yang kita lalui adalah berkesesuaian dengan cara kehidupan baginda Rasulullah, hidup bersyariat. Dalam makan kita, dalam minum kita, dalam tidur kita, dalam perbualan kita, dalam rumah kita, aktiviti keseharian, sehingga waktu yang kita lalui itu adalah waktu yang bermanfaat dengan aktiviti yang bermanfaat. Waktu kalau tidak digunakan untuk hal yang bermanfaat, maka ia akan tergunakan untuk hal yang tidak bermanfaat. Maka dengan demikian Al-Imam Al-Ghazali ada menuliskan buku namanya Bidayatul Hidayah untuk membimbing, memberikan cadangan kepada kita bagaimana hidup ini bermakna. Sebabkan waktu yang kita ada itu kita punya modal. Wagadak ras malak, umrak ras malak. Kamu punya waktu, modal kamu. Kamu punya umur adalah modal untuk berniaga. Bukan berniaga untuk mendapatkan duit, tapi berniaga untuk mendapatkan pahala. Yang lebih berharga daripada duit. Kita nak berniaga kena ada modal. Berniaga dengan Allah adalah memanfaatkan waktu dengan ketaatan dan juga kebaikan. Faham dong? Sehingga segala aktiviti yang kita lakukan tidak terlepas daripada ibadah. Hatta tidur kita pun boleh jadi tidur ibadah. Di dalam syariat, diam itu boleh jadi ibadah. Bicara boleh jadi ibadah. Tidur boleh jadi ibadah. Sehingga kegiatan kita dalam makan pun boleh jadi ibadah. Minum pun boleh jadi ibadah. Kalau diam kita dipandu oleh syarak. Kalau makan kita dipandu oleh syarak. Kalau tidur kita dipandu oleh syarak. Kalau bangun tidur dipandu oleh syarak. Sehingga semua kita punya kegiatan ini bersyariat. Hatta pada makan dan minumnya. Sehingga dengan begitu kita dapat pahala dengan makan dan minum, tidur, bangun tidur, diam pun dapat pahala, ya kan? Man kan yu'min billah wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Cakap yang baik atau diam itu kan perintah daripada Allah, daripada Rasulnya. Jadi kalau kita ikut perintah Allah dan Rasulnya diberi pahala atau tidak? Diberi pahala. Diam itu kan perintah daripada Nabi dalam hal ini. Kalau kita diam bermakna diberi pahala. Diam kena pada tempatnya. Bukan diam daripada hal yang tak sepatutnya kita diam. Nah, kalau ada hal yang mungkar di hadapan kita, kita kena tegur. Faham dong? Kata Al-Habib di sini, jika kamu hendak tidur, kita dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menjadikan untuk manusia nikmat namanya nikmat tidur. Coba bayangkan kalau manusia tak boleh tidur. Ya kan? Tahu orang yang tak boleh tidur itu kan apa dia dia punya apa? Dia punya organ tubuh badannya semuanya tak berfungsi dengan betul. Ya kan? Ada satu cerita cerita itu menceritakan tentang musibah menimpa kepada satu golongan di mana tak boleh tidur. Jadi otak ni kerja terus. Anggota badan ni kerja terus. Jika nampak ada orang boleh tidur, yang lain punya jealous dan marah.
Kenapa orang boleh tidur, dirinya tak boleh tidur? Sampai orang yang boleh tidur itu diambil, dimasukkan dalam lab, dibuat kajian. Macam mana dia punya otak boleh tidur, aku tak boleh tidur. Dokternya pun tak boleh tidur. Sehingga akhirnya mereka yang memang sudah tak boleh itu terganggu otaknya apa semua. Sehingga dia melakukan, ada yang bunuh diri, ada yang macam-macam. Disebabkan tidak boleh tidur. Macam enjin, tak mati, terus hidup. Rosak lama-lama. Jadi dengan demikian Allah Subhanahu wa taala menjadikan tidur ini sebagai nikmat. Wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asya. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan demikian, wa ja'alna naumakum subata. Allah jadikan naumakum, tidur kamu, subata, rehat bagi kamu. Sehingga ada makhluk namanya an-naum, namanya tidur. Cuma jangan banyak-banyak tidur. Dijadikan oleh Allah tidur itu untuk rehat. Kenapa dijadikan tidur untuk rehat? Supaya selepas tidur aktif untuk beribadah. Kalau kita tak boleh tidur, tak boleh rehat. Macam tadi akhirnya ada yang bunuh diri, ada yang dia pakai ubat, ada macam-macam. Ya kan? Oleh hadza dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk namanya tidur sebagai nikmat dan juga sebagai masa rehat bagi hamba ini. Fahimtum? Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wabtigha'ukum min fadlih. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, tidur kamu di waktu malam dan di waktu siang, yakni qailulah. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala menjadikan tidur tanda kebesaran Allah. Oh, orang tidur di waktu malam, matanya dipejam. Orang cakap apa, telinganya pun dah tak boleh dengar dah. Orang kalau tidur, semua rehat. Ya kan? Mata dah tak boleh tengok, telinga pun dah tak boleh dengar. Badan pun tak boleh bergerak apa-apa, ya kan? Kalau orang tidur, kemudian ada orang melawat depan dia, dia akan ketawa ke? Dia tak boleh ketawa, dia tidur. Ya kan? Kalau orang panggil, kasih tangan macam ni kepada orang tidur, dia tak boleh nampak. Kalau dikasih nasi biryani sedap, dia tidur, dia tak boleh makan. Maknanya dia tak boleh untuk bergerak dengan dirinya sendiri. Jantung di dalam bergerak. Darah di dalam berpusing. Paru-paru masih bergerak untuk mengatur pernafasan. Hidung boleh sedot oksigen. Dan dia keluarkan lagi karbon dioksida. Siapa bagi gerak itu? Dia sendiri tak boleh gerak, tak boleh buat apa? Siapa yang kawal dia? Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang itu tidur walaupun dia tak boleh berbuat apa, dikawal oleh Allah Subhanahu wa taala pada tidurnya. Sehingga kadang-kadang orang tak selesa tidur terlentang, dia boleh memiring sana, boleh balik ke situ. Dia tak rasa pun saat balik ke kanan dan ke kiri. Dan demikian tidur itu kawalan juga dari Allah Subhanahu wa taala kepada hamba tadi, supaya hamba sedar tidur itu sebagai nikmat dan juga ada objektif kenapa Allah cipta tidur. Apa hikmahnya? Untuk rehat, energi kembali, bila bangkit buat aktiviti lagi. Jadi pada siangnya dia buat aktiviti ibadah, tidurnya pun jadi ibadah. Faham dong? Walihada kena jaga adab-adab dalam tidur supaya tidur kita tidak sama dengan tidur semua makhluk tidur kan? Ya kan? Lalat tidur, nyamuk tidur, lembu tidur, kambing pun tidur. Semua makhluk tidur. Supaya kita tak termasuk daripada sama dengan golongan makhluk-makhluk seperti hayawan yang tidur, maka biarlah tidur kita berbeza. Makan kita berbeza.
Bangun tidur kita berbeza, minum kita berbeza. Apa membezakan? Panduan syariat. Ya kan? Kita minum susu, kambing pun minum susu, lembu pun minum susu. Yang membezakan adalah adab yang diajarkan oleh Nabi. Tsumma idza aradta an-nawma faqra. Kalau kamu hendak tidur bacalah. Itu akhir daripada surat Ali Imran atau Al-Baqarah. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas. Ayat ini adalah salah satu hikmahnya adalah untuk menjaga hafazan Al-Quran yang kita hafal. Yani kalau orang niat hafazan yang dia hafal itu, mohon kepada Allah agar supaya dijaga hafazan itu tak hilang. Salah satu petuahnya adalah membaca ayat ini. Selain daripada memohon kepada Allah, tidurnya pun juga dijaga. Karena kandungan ayat ini mengandung arti penjagaan. Baik menjaga diri atau menjaga hafazan. Hadza dalam ayat ini dikatakan fa inna fiha manafi'. Ayat ini mengandung banyak manfaat, di antaranya adalah membantu kamu menghafal Al-Qur'an dan tidak lupa kepada hafazan yang kamu hafal, dan bacalah ayat ini ketika kamu hendak tidur, baik itu di waktu malam atau di waktu siang. Tentunya didahului adab tidur ini dengan berwudu terlebih dahulu. Bila terbiasa salat witir sebelum tidur, diteruskan witirnya sebelum tidur. Jika tidak, boleh witir di akhir setelah salat malam, supaya penghujung daripada perbuatan yang dilakukan sebelum tidur adalah ibadah salat. Faham dong? Kemudian adab yang lainnya seperti menghadap ke sebelah kanan, berbaring dengan kita punya bahu, kita punya bagian badan sebelah kanan menghadap ke arah kiblat, membaca doa-doa yang diajar sebagaimana diajarkan oleh Nabi SAW. Dengan begitu tidur kita tidur yang ada hubungan, ada kaitan dengan adab yang diajar oleh Nabi. Bukan hanya terus sekedar tidur saja. Kalau tidak, apa bezanya tidur kita dengan tidur hayawan? Paham dong? Sehingga kamu tidur tahu bagaimana Nabi kamu tidur. Apa yang dia baca, kamu baca. Apa yang dia fikirkan, kamu fikirkan. Katanya, wal yakum min wiridika indan naum, dan biasakan tidur kamu sebelum tidur. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar sebanyak 33 kali. Nah, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar. Yani subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Dalam riwayat yang lain dikatakan pesanan Nabi kepada Siti Fatimah Az-Zahra ketika datang ke rumah Nabi meminta pembantu supaya membantu beliau di rumahnya bekerja. Kata Siti Fatimah ketika mendengar ada beberapa hamba sahaya yang datang atau yang ditawan, maka diminta kepada Siti Fatimah untuk meminta kepada Rasulullah satu hamba sahaya membantu di rumahnya, yakni perempuan yang menjadi khaddam, jadi pembantu di rumahnya. Datang kepada Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu mahu, aku beri pembantu. Kalau kamu mahu juga, aku beri kepada kamu amalan yang kalau kamu lakukan, kamu akan cergas buat kerja. Kalau apa itu, wahai Rasulullah? Baca sebelum tidur, idza awaiti ila firashiki. Kalau kamu hendak tidur, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Jadi semua genap 33, 33 dan 34 menjadi 100. Kalau kamu lakukan itu, maka kamu akan mendapatkan kekuatan yang diberikan oleh. Kamu akan bangun tidur dalam keadaan nasyid, cergas. Maka kembali ke rumahnya, beritahu kepada Sayyidina Ali. Katanya Nabi berpesan demikian. Maka diamalkan oleh keluarga itu, oleh Sayyidina Ali, oleh Siti Fatimah, dan oleh anak-anaknya secara keseluruhan. Katanya,
Kata Sayyidina Ali mengatakan, saya amalkan pesanan Rasulullah SAW. Mula saya dengar, tak pernah saya tinggalkan. Ditanya oleh sahabat, hatta dalam keadaan perang, perang Siffin, ada berlaku peperangan di mana Sayyidina Ali memimpin peperangan waktu itu. Masa kamu dalam perang Siffin itu tidur, kamu tetap baca itu ke? Katanya, hatta masa perang Siffin. Maksudnya tidak pernah ditinggalkan dengan amalan yang diperintahkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya adab Nabi jangan diremehkan karena situasi-situasi tertentu. Lakukan dengan istiqamah karena keberkesanan adab itu bergantung kepada istiqamahnya kita dalam melaksanakan adab. Paham? Dahulu dikatakan oleh ulama, man tahawana bil adab hurima alaihi sunan, wa man tahawana bis sunan hurima alaihi al faraid. Orang yang dia meremeh-remehkan adab, lama-lama dia meremehkan yang sunnah. Bila orang meremehkan yang sunnah, lama-lama dia akan meremehkan yang wajib. Jadi untuk kita jaga, adab jaga, sunnah pasti akan terjaga, apatah lagi yang wajib. Faham dong? Jangan sampai kita merasa biasa bila terlepas daripada adab. Daripada hal-hal yang dianjurkan oleh syarak. Faham dong? Dalam bersiwak contohnya. Siapa di antara kita semua yang pegang siwak? Ada berapa orang? Yang ada siwak angkat tangan. Kurang tinggi. Oke. Masih ada yang tak pakai siwak. Ambil berat. Itu sunnah dan adab. Karena Nabi kamu bersiwak setiap kali berwudu, setiap kali salat. Setiap kali hendak tidur, setiap kali bangun tidur. Siwaknya selalu di sampingnya. Ditugaskan seorang bernama Abdullah bin Mas'ud untuk bawa siwak Nabi kemana-mana. Simpan lebih daripada satu siwak. Kod hilang satu, satu ada lagi. Kita perasan Al-Habib Umar itu kalau di poketnya, mesti ada lebih daripada satu siwak. Nah, kita pun ada berapa siwak satu? Ini, ada dua nih. Satu hilang, satu lagi. Faham dong? Laula an syaqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu wa fi riwayah inda kulli salah. Kalau bukan memberatkan kepada umatku, aku perintah kepada mereka untuk bersiwak pada setiap kali berwudu dan setiap kali bersiwak setiap kali salat. Paham dong? Sunnah adab. Kalau kita ada ghairah dengan Nabi, so adabnya jangan ditinggalkan. Sunnahnya jangan diketepikan. Katanya cinta Nabi. In kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kalau kamu betul cinta, maka kamu pasti taat kepada apa yang disuruh oleh orang yang kamu cinta. Karena sesungguhnya pencinta itu taat kepada yang dicintai. Mana ada orang cinta tak ikut dengan yang dicintai, mesti ikut. Kalau tidak, cintanya cinta monyet namanya. Kalau cinta monyet, tak telus. Biarlah cinta kepada Nabi itu jadi indah, sempurna, lengkap dengan kita ikut. Gal Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari, saya beri hidangan kepada Nabi. Di situ ada bawang putih dan bawang merah. Nabi tak makan. Katanya, sebab bawang ini membuat bau mulut. Dan saya berbicara kepada malaikat, saya tak mau ada bau mulut tak sedap bercakap dengan malaikat. Kata Abu Ayyub, mula daripada itu saya tak mau makan bawang putih dan bawang merah. Hatta seleranya pun ikut Nabi SAW. Jangankan perbuatannya, seleranya pun.
Anas bin Malik menghidangkan makanan untuk Nabi. Di situ ada labu. Nabi makan labu. Anas bin Malik nampak Nabi suka labu. Katanya, mula daripada itu aku suka labu. Maksudnya sebelum itu dia biasa je. Tapi nampak Nabi suka, dia ikut Nabi. Hatta pada selera makannya. Faham tak? So kita pun juga, kalau ta'zim, sayang, cinta, rindu pada Nabi, kena ikut. Supaya apa yang kita cakap terbukti dengan perbuatan. Kalau tidak, cinta palsu. Faham tak? Jaga. Bila terlepas hal-hal yang sunnah ini, jangan rasa biasa, rasa menyesal. Kenapa terlepas? Kenapa aku begini? Dalam wudu, dalam salat, dalam tidur. Perhatikan adab-adab yang diajarkan oleh Nabi SAW. Katanya, kemudian bacalah la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir marratan. Yani jika subhanallah dibaca 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, semua 99. Kemudian di akhir yang 100 dengan la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa ala kulli syai'in qadir menjadi 100. Ini berbeza dengan apa yang saya ceritakan tadi mengenai apa itu anjuran yang Nabi beritahukan kepada Sayyidah Fatimah ketika datang ke rumahnya. Naam. Jadi dua-dua boleh diamalkan. Falazim hadza, lazimkanlah dirimu daripada mengamalkan hal ini dan hati-hati dari kepada meninggalkannya atau lalai. Baik karena kamu keletihan. Dah letih, letak di katil kita. Kadang-kadang orang itu kalau letih kan, kemudian dia nak pergi rehat, nak pergi tidur. Kemudian dia tak ada dalam wudu, tidak dalam keadaan berwudu. Karena letih, kata hawa nafsu bagi tahu, tidur sekejap je, ambil rehat sekejap je. Lepas tu kau pergi wudu. Bukan sekejap dia terus berangkat tanpa berwudu. Syaitan akan mengganggu dengan apa? Taswif. Apa itu taswif? Menunda. Nanti. Jangan dengar bila kita hendak tidur tidak dalam keadaan berwudu, segera pergi ambil wudu. Jangan tidur kecuali dalam keadaan berzikir. Sehingga kalau kita khawatir kalau kita baring sambil berzikir terlap terus tidur, kadang-kadang pun kalau kita berzikir syaitan kacau untuk dia pergi lalai sana hendak tidur, zikir belum selesai. Zikir dalam keadaan duduk. Kalau risau berbaring dalam keadaan berbaring, khawatir tertidur sebelum zikir selesai. Baca dalam keadaan duduk. Pastikan zikir itu selesai dibaca, baru dia tidur. Kemudian bacalah ini membabil amalan yang dilakukan oleh petuah yang dilakukan oleh Habib. Katanya Bismillahirrahmanirrahim 21 marrah, 21 kali. Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. Sebanyak 21. Sesungguhnya mujarrabat ini sebagai wasilah atau sebagai harapan dengan Bismillahirrahmanirrahim untuk diberi keamanan oleh Allah Subhanahu wa taala rumah kita daripada dicuri, daripada berlaku kebakaran dan juga daripada berlaku tumpahnya air atau banjir. Thumma idza istayqadta fa'ti bil adhkar al warida fi dhalik. Kalau kamu sudah bangun daripada tidur, hendaklah kamu baca wirid-wirid yang diajarkan. Fa inna mulazamataha mimma yurithu husnul khatimah. Kemudian melazimkan diri dalam berzikir itu menyebabkan kamu husnul khatimah wal maut ala syahadah, dan juga mati dalam keadaan syahid. Kalau orang tidur dalam keadaan berwudu, maka dia suci. Dalam keadaan berzikir, tanda penghujung kalimatnya adalah zikir. Man kana akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhala al jannah. Kalau dia berzikir, tadi ada la ilaha illallah ada di situ kan. Kemudian dia tidur, penghujung kalimatnya adalah zikir kepada Allah. Husnul khatimah atau bukan husnul khatimah? Husnul khatimah. InsyaAllah. Kita tak tahu masa kita tidur itu apa yang berlaku kepada kita. Adakah kita boleh bangkit atau. Lihat kita berdoa
ketika apa namanya tidur itu apa Allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka salihin. Ya Allah, kalau aku tidur dan engkau tahan nyawa aku tak dikembalikan, maknanya kembali terus kepada Allah, maka rahmati aku. Kalau engkau kembalikan nyawa aku kepada aku untuk aku bangkit, jagalah aku sebagaimana engkau jaga orang-orang saleh. Jadi masa tidur kita tak tahu adakah kita akan bangun balik atau tidak. Makanya persiapannya itu dengan kita bersuci, berzikir, sebagaimana diajarkan dalam adab-adab ini. Ketika bangkit daripada tidur, bacalah inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab, yang 10 ayat terakhir daripada surat Ali Imran. Yang tadi sebelum tidur surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah ayat berapa tadi ayatnya? Surat Al-Baqarah 164 sebelum tidur. Yang hampir sama ayatnya adalah 10 ayat terakhir daripada surat Ali Imran. Itu untuk bangun tidur. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من sampai 10 ayat terakhir dibaca. Tak hafal, letakkan dalam kita punya apa namanya kertas atau handphone. Oh sini handphone tak boleh, kertas saja. Tulis. Kalau khawatir pegang bangun tidur tidak dalam keadaan wudhu kan, tak boleh pegang Quran macam tu. Jadi tulis, letakkan di tempat yang kita boleh tengok. Walaupun tidak dalam keadaan wudhu, kita boleh baca selagi tidak dalam keadaan janabah. Lama-lama kita baca sehari, 2, seminggu kita hafal. Mulai hari ini yang tak ada catat 10 ayat terakhir daripada surat Ali Imran. Lepas itu letakkan di kita punya sudut kita punya katil. Bangun tidur tengok baca dulu. Fi khalqis samawati wal ardi. Itu diamalkan selalu oleh Nabi SAW, yang beliau ketika turun ayat itu beliau mengatakan wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Celaka orang yang baca ayat ini kalau tidak bertafakkur. Paham? Ada adab ketika bangun daripada tidur. Naam. Wal yakun min adabika fi akhdhil ilmi al-ikhlasun niyyah fi talabihi lillahi wad dar al-akhirah. Hendaklah, ini tadi adab tidur ya. Tentunya ada beberapa amalan-amalan yang lain seperti membaca ayat kursi, akhir surat Al-Baqarah kita diajarkan untuk membaca dibaca sebelum tidur. Kemudian istighfar ya kan, dan menghadap ke kiblah. Ada pada tidur yang lainnya hendaklah diperhatikan, dan doa-doa sebagaimana saya katakan tadi. Kemudian penulis di sini ada menjelaskan tentang adab mencari ilmu. Yang pertama, untuk seorang itu mencari ilmu, adabnya adalah ikhlasun niyyah. Ikhlas dalam niat mencari ilmu. Apa niat kita belajar? Apa nawaitu mencari ilmu? Ada orang mencari ilmu supaya dia dipanggil alim. Ada orang mencari ilmu supaya dia dapat gaji yang tinggi dalam kerja. Ada orang mencari ilmu tak ada niat. Saya kenapa cari? Tak tahu saya kenapa cari ilmu. Kenapa belajar? Mak saya suruh saya belajar. Kenapa dia belajar? Tak tahu, saya pun kat sini kenapa tak tahu. Tak kena macam tu. Jangan jadi orang macam haim. Tahu haim apa itu? Orang yang tak tentu arah. Kita kena ada destinasi. Saya belajar karena Allah. Saya belajar untuk saya berdakwah. Saya belajar karena dalam Quran disuruh kita belajar. Karena Nabi suruh kita belajar. Saya belajar supaya bermanfaat bagi orang lain. Saya belajar karena ilmu menjadi sebab kemuliaan seseorang di sisi Allah. Itu yang utama sekali.
Selebihnya belajar untuk apa tujuan kerja kemudian itu nomor 9, nomor 10 jangan jadi niat utama itu. Faham tom? Karena segala sesuatu akan dinilai dengan niatnya. Innamal a'malu bin kal awal man tusa'ar bihin nar yaumil qiyamah. Orang pertama dicampakkan dalam neraka di hari kiamat nanti orang alim dan orang qari. Kenapa orang alim masuk neraka? Lagi orang pertama pula masuk neraka. Kalau ditanya, kata Nabi SAW, orang pertama masuk dalam neraka ini orang alim. Dia punya ilmu, ya punya ilmu. Ditanya, apa kamu lakukan di dunia? Ya Allah, aku belajar dan mengajar karena engkau. Allah berfirman, kadzibta, kamu dusta. Malaikat wa taqulul malaikatu kadzibta, malaikat menjadi saksi pun juga dusta kamu. Sesungguhnya kamu belajar hanya ingin mengharapkan pujian daripada orang, kamu orang alim. Kamu dapat pujian pun daripada orang itu. Yang dicari pujian, yang didapat ya pujian. Apa dapat dari Allah? Tak dong, dia buat cari ilmu bukan karena Allah. Macam mana nak diberikan sesuatu oleh Allah Subhanahu wa taala? Dia buat bukan karena Allah. Faham tom? Oleh hadza diperlukan dalam belajar ini ikhlas. Nawaitu yang baik ketika mencari ilmu. Faham tom? Oleh hadza dalam hadis barang siapa yang mencari ilmu untuk pandai dalam berdebat. Saya cari ilmu supaya saya menang dalam berdebat dengan si fulan. Atau fil hadis, siapa orang mencari ilmu untuk pandai berdebat atau mencari ilmu supaya dia mempunyai pengikut yang banyak atau mencari ilmu untuk memperbodoh orang lain, maka dia tak akan mencium bau syurga. La ilaha illallah. Alangkah ruginya orang itu menghabiskan masanya untuk cari ilmu, tak dapat apa-apa. Disebabkan oleh karena niat yang tidak baik. Innamal a'malu bin. Oleh hadza seorang mencari ilmu perbetulkan niatnya. Apa niat mencari ilmu? Mentaati perintah Allah untuk cari ilmu. Mentaati perintah Rasulnya mencari ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Adakah sama orang yang dia mencari yang berilmu dan orang tidak berilmu? Tidak sama. Ya kan? Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan yu'til hikmata man yasha. Allah memberikan hikmah kepada orang yang dikehendaki, ilmu bermanfaat. Dalam Al-Qur'an Allah berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma darajat. So, dalam Quran perintah ini semua untuk mencari ilmu. Baginda Rasulullah bersabda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila al-jannah. Ya kan? Man amila wa alima wa 'allama awrathahu Allah ilma ma lam ya'lam. Orang yang berilmu, belajar, mengamalkan dan mengajarkan akan diberikan ilmu yang dia tak belajar. Orang yang berilmu dan mengamalkan dengan ilmu akan dipanggil dengan masyhur nanti di hari kiamat. Faham dong? Itu niat mencari ilmu karena Allah, untuk meraih ridha, mentaati perintah Allah dan Rasulnya. Yang kedua, mencari ridhanya Allah. Niat mencari ilmu untuk beramal dengan ilmu. Niat mencari ilmu untuk mengajarkan, menyampaikan kepada orang lain. Nah, niat mencari ilmu untuk diangkat derajat kita oleh Allah dengan ilmu. Faham tuh? Niat mencari ilmu supaya digolongkan oleh Allah bersama dengan ulama nanti di akhirat yang menempati nomor 2 setelah para anbiya. Itu niat-niat yang positif ketika mencari ilmu. Niat mencari ilmu supaya tertanam dalam hati kita rasa takut kepada Allah. Innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Nah.
Wah, nggak diingatkan, jangan kamu mencari ilmu hanya ingin mendapatkan kedudukan di pemerintahan, karena di situ bahaya yang besar. Jangan karena takut kepada sesiapapun, tapi takutlah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Fala takhshawun nasa wakhshawni wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Al-Imam Tabrani ada meriwayatkan hadis daripada Nabi SAW, katanya, ulama adil ummah rajulan. Ulama dalam kalangan umatku ini ada dua golongan. Yang pertama, rajulun atahullahu ilman. Orang diberi oleh Allah ilmu. Fabadalahu linnas. Ilmunya itu dibagi kepada orang. Maksudnya disampaikan, diajarkan kepada orang lain. Walam yakhud alaihi tama'an. Dan ketika menyampaikan ilmu itu dia tidak mengharapkan apa-apa. Menyampaikan ilmu, dia punya envelope nanti ini berapa ya? Dia mengajar, oh yang sebelah sana lagi banyak daripada sebelah situ. Hadza dia menilai ilmunya dengan berapa dalam envelope. Jangan. Ilmu lebih berharga daripada apapun di atas muka bumi ini. La an yahdiya bikallahu rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Wahai Ali, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kalau kamu dijadikan oleh Allah sebab hidayah untuk seorang, dengan penyampaian kamu, dengan dakwah kamu, satu orang dapat hidayah lebih baik daripada kamu mendapatkan seisi dunia ini onta merah. Yani dengan dunia dan seisinya lah maksudnya lah. Satu ilmu. Kalau seorang menjadi sebab hidayah bagi orang lain. Dengan ilmunya tentunya. Jadi kalau begitu kita kalau mengajar itu tak boleh terima gaji kah? Boleh. Tapi jangan menjadikan ilmunya senilai atau diharapkan dengan ilmunya dengan nilai itu. Akan lebih terhormat kalau seseorang itu mempunyai kerja sendiri lain daripada kerja mengajar tadi. Supaya terhormat dalam mengajar dan tidak mengharapkan apa-apa daripada ilmu disampaikan. Tidak mengharap dalam mengajar dan menyampaikan, tidak menolak kalau diberi. Paling tidak begitu. Tapi kalau sudah menjadi ukuran dalam dia mengajar, yang sini lebih banyak daripada yang situ, yang sini kedekut, yang sini tidak kedekut. Dia sudah nilai penyampaian dan ilmunya itu dengan keduniaan atau material. Yang seperti ini tak sepatutnya berlaku, karena dakwah para anbiya itu di dalam Quran Allah jelaskan, in ajriya illa Allah. Saya hanya mengharapkan pahala dari Allah, bayaran, gaji dari Allah Subhanahu wa taala. Paham tuh? Berapa banyak para anbiya ketika menyampaikan kepada kaumnya, la as'alukum alaihi ajran, in ajriya illa ala Allah. Aku tak minta apa-apa balasan, aku tak minta kamu bagi kepada aku apapun. Kalau diberi macam mana? Yang namanya hadiah diterima, tapi jangan merasa berhak untuk mendapatkan hadiah. Jangan mengharap dalam mengajar, dalam menyampaikan ilmu. Karena menyampaikan ilmu itu sudah perintah langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang berhak memberikan balasan yang memerintah, bukan orang lain. Habib, kita pergi kan pakai minyak, kita lewat tol. Takkan kita tak dibayar. Ya kan, mungkin orang akan berpikir seperti itu. Pada dasarnya ketika orang itu menyampaikan dakwah, yang suruh siapa? Allah Subhanahu wa taala. Masa Allah suruh para nabi itu berdakwah dengan perjalanan jauh ke sana kemari. Adakah nanti kalau sampai sana minta sana bayarkan tiketnya ya? Tak ada. Dasarnya seperti itu, namanya dakwah ya, pengorbanannya macam itu, tak akan diubah. Yang sebelah sana kalau ingin memberikan sebagai satu hadiah dan seumpamanya, silahkan saja, tapi tidak menjadi harapan kepada orang yang sedang menjalankan tugasan Allah
untuk berdakwah dan menyampaikan. Paham Tom? Habib, nanti kita miskin, kita susah. Anda kerja dengan siapa? Bukankah kita sedang berkhidmat dengan yang menciptakan langit dan bumi yang memiliki segala-galanya? Kenapa harapan kepada makhluk dengan beberapa yang diberikan sikit itu lebih berharga daripada kita merasa dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan perintahnya? Jangan sampai iman kita terfokus kepada yang kecil daripada keyakinan yang perlu ada kepada seseorang dengan jaminan yang Allah berikan kepada hamba yang sedang menjalankan tugasan dari Allah Subhanahu wa taala. Qawi yaqinak, kuatkan keyakinan kita kepada Allah, berusaha. Tak ada salahnya menjadi pendakwah untuk berbisnis, tapi yang halal. Tak ada salahnya pendakwah tapi dia bekerja walaupun di mana tempat pekerjaan. Kalau dia dapat rezeki yang halal, silakan saja. Paham tuh? Supaya keperluan keluarga terpenuhi daripada hasil kerjanya dan tidak bergantung kepada pemberian orang. Walam yakhud alaihi tama'an, yakni tidak rakus, tidak mengharapkan apa-apa daripada ilmu yang disampaikan. Walam yashtari bihi thamanan qalilan, dan tidak membeli dengan ilmu dengan kebendaan harta dunia yang nilainya itu sedikit dan kecil. Tidak memaksudkan dalam ilmu yang disampaikan keduniaan. Faham dong? Padahal yusalli alaihi tayrus sama. Orang yang seperti ini yang mengajar tanpa mengharapkan apa-apa dan tidak menjual kalimat Allah, tidak menjual ilmu disampaikan, maka orang ini burung-burung pun mendoakan kepada orang itu. Siapa bagi ilham kepada burung untuk mendoakan? Ya, yang suruh orang itu berdakwah itu Allah Subhanahu wa taala, yang kasih kenal orang ini yang berdakwah mengajarkan ikhlas karena Allah sehingga burung berdoa. Siapa yang suruh burung untuk berdoa? Allah Subhanahu wa taala. Jangankan manusia, jangankan malaikat, burung pun berdoa. Melihat dalam hadis dinyatakan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikat, kepada binatang, sehingga kepada ikan di lautan mendoakan kepada orang yang mengajarkan ilmu. Bukankah itu berkat besar diberikan oleh Allah kepada orang yang mengajar, orang yang menyampaikan ilmu? Tapi kalau nawaitunya betul, kalau nawaitunya envelope, maka tak ada di situ. Kalau yang dicari bukan ikhlas, dicari duitnya. Belajarlah ikhlas ketika mencari ilmu, belajarlah ikhlas ketika menyampaikan ilmu. Tidak mungkin Allah akan membiarkan hambanya yang sedang menjalankan tugasan Allah, tugasan Rasulnya untuk berdakwah akan diketepikan atau diabaikan. Tidak mungkin. Orang lain kasih rezeki, tak akan orang yang berkhidmat menyampaikan dakwah tak diberi rezeki. Hanya kena bijak, kena pandai, kena berusaha dengan mengambil sebab. Nah, burung berdoa, wahitan al-bahr, ikan-ikan di lautan pun berdoa, wadawabul ard, dan binatang yang melata di atas muka bumi berdoa, wal kiramul katibun, malaikat yang pencatat pun berdoa, yaqdam 'ala Allahi sayyidan syarifan hatta yurafiqal mursalin. Orang tadi itu yang menyebarkan ilmu dengan ikhlas, tidak tamak dan tidak rakus, tidak mengharapkan apa-apa. Burung berdoa, lautan ikan di lautan pun berdoa, binatang pun berdoa, malaikat pun berdoa. Nanti di hari kiamat dekat kedudukannya dengan para anbiya. Mana boleh didapat kedudukan itu dengan dunia? Paham tuh? Pentingnya ikhlas dalam belajar dan mengajar. Yang kedua, rajulun atahullahu ilman fid dunya. Orang yang dia diberi oleh Allah ilmu di dunia, tapi dia kedekut dengan ilmunya. Kedekut dengan ilmunya. Macam mana kedekut dengan ilmu? Tak mudah menyampaikan. Kamu dijemput untuk mengajar. Berapa? Berapa duitnya?
Paham tak? Wa akhadha alaihi tama'an, dan tamak dengan keduniaan dengan ilmu yang akan disampaikan. Tujuannya menyampaikan untuk mendapatkan keduniaan. Washtara bihi thamanan qalilan, dan membeli keduniaan dengan ilmu tadi. Fadzalika ya'ti yaumal qiyamati muljaman bil jamin min nar. Orang seperti ini nanti akan datang di hari kiamat, mulutnya diletakkan dengan lijam. Tahu pada yang di mulutnya kuda itu daripada besi? Daripada api diletakkan. Paham tom? Apa sebabnya? Karena ia dikategorikan menyembunyikan ilmu. Dia menyampaikan. Ya, tujuannya menyampaikan bukan karena menyampaikan ilmunya, karena duitnya. Nawa itu penting dalam meletakkan kedudukan seorang itu, baik ketika belajar atau ketika mengajar. Faham tom? Wa yunadi munadin ala rusul khalaik. Dipanggil orang itu. Di semua makhluk sedang berkumpul. Fulan bin fulan. Mana fulan bin fulan tu? Bangun fulan bin fulan. Ini orang atahullahu ilman. Diberi ilmu di dunia, di dunia. Fadhanna bihi ala badillah. Kedekut untuk menyampaikan ilmu itu kepada hambanya Allah. Wa akhadha alaihi tama'an. Dan mengambil dalam menyampaikan ilmu itu keduniaan. Tujuannya keduniaan. Washtara bihi thamanan qalilan. Dan menggunakan ilmunya untuk membeli keduniaan. Thumma yu'adzab hatta yafrughal hisab. Wal'iyadu billah. Di'adzab oleh Allah sampai selesai hisab. Wal'iyadu billah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita niat yang ikhlas ketika mencari ilmu, dan anugerahkan oleh Allah ilmu yang bermanfaat, dan diberikan oleh Allah istiqamah dalam belajar dan juga menyampaikan ilmu tersebut insyaAllah. Dianugerahkan oleh Allah mencari ilmu, dianugerahkan oleh Allah beramal dengan ilmu, dianugerahkan oleh Allah untuk menyampaikan ilmu. Kesemuanya tidak terlepas daripada keikhlasan kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin.